Ole thirtu lengai thatu te in zawain che bai levek ole nimin ogas ni somni le paruk kumsang le somni paruk khan nepal le tibet ram ribula flash flood mizo tonga sabreka khuang kai kanti mai chu rapthak takin athleng ti hriat ani a he thil thleng awang hian mitam takin annun na an chana an bowa khotam tak le mun poimo tak tak te chu tui lung le leivungin achil pil mek bok ani tin mitam tak chin hriat lo le zon hmu lo po an la om tewang ti rin ani a he thil thleng hi nepal ram le tibet ram ri hna ya thleng ni in rasuwa district abik takin bote khoshi le trishuli lui pui luan na hmuna angong na sabertia tarlan ani ole he thil thleng hi ama lama reporta chuan lirnging wanga thleng anga ngai dan a oma nima sala US Geological Survey le scientist ten anzir chian nuwa chuan Himalaya tlang sang taka omvur tlang ke atanga bulin tan ni in anzir chian na chuan antarlang ani he glacier vur tlang lian tak hi mitar sanga le zahni vel sanga omni in an soya chuta chuan vur le lungtam tak chu tlang atangin atatha ti hriat ani chu vur tlang tla chuan tuiluang lai chu tuikhua lian tak anga khuap chatin hun eng emochen chu a khuap li pum ani ome nima sala chu vur tlang lian pui chu atopa chuan akea tuile vur lungle leivung tam tak chu rap thlak takin tuna thil thleng kan thlir mek hi a thlen ta ani ti in antarlang ani chumia wang chuan he thil hi tuilian pa ngai sathlia nilovin flash flood ya ansoi keini mizo tong chuan sabrega khuang kai kan ti angkha rap thlak tak le nasa takin a thleng ta thu ta ani ole he chiat na thleng awanga mishing thizat hi report hunung bera alandana chuan Nepal rama mi zani le somsari atanga zani le somsari pathum vel thi to tia soi ani a ti chon mi zariat le somthum travel chu mi bo ni a report don ani bok apun bel zel mel ni in antarlang bok India mi tam takpo he thil thenga hian antel ve thu hriat ani a report then khata chuan Indian mi hi za somsari vel chu bo jinga antel ve thu po atarlang nge bok ani he thil thenga wang hian azat chi chu chiang faka tarlan thei mailani ri loma se ramle mun ma in le lo tam tak chu nasa takin achil pilin achena sa hle ti hriat ani a abik takin bridge sompakwa vel le kongpui kilometer somli vel lai mai chu tuin achim chhene hle ti hriat ani a tin power project le hydropower infrastructure po nasa takin angonga communication le electricity line then khatte po ati chena sa hle ti po hriat ani Nepal sarkar chuan army police le rescue team tam tak mangin rescue operation hi akal pui meka atul danang zelin helicopter drone le uisa thiam de thleng po in anmang tel zel ti thu hriat ani mi bo zon na konga tuile leivungin achil tele ruang te po zon mu chunjom zelin ala om ti hriat ani a chutianga rescue na an thona lama chuan lei kong le mun tam tak te chu tui chirdiak le leivung sang tak takin nasa taka achila wangin mun then khata rescue team te chuan an du angin mun sang sanga an kalkual zungzung thailo thu te po an tar lang tel bok he chiat na thleng hian Nepal chau angong lova Tibet China lam te po nasa takin angong tel zel bok Tibet lama po thile bo tam tak anom thu hriat ani a khwale border tam tak chu tuile leivungin achil chia a Nepal le Tibet belkhoma ruang anzon chhuwa to za chu mi zathum le somnga aya tam ani to thu he video kan buat sai laia chanchin pharlam ber chuan atarlang ani ole kan hriat angin rescue operation hi tuna hian kalai mek ani a mibo an hmu to zat kanon tarlan te tin ruang anzon chhuwa to zat kanon tarlan te kha chanchin in update zel ang bokin adanglam thei ani ti kanon tarlang tel du a tin tuna chiat na rap thlak tak theng chungchanga atuar tu zong te tan thlir tu le ngai thatu te zinga a thei thein kan om mun thewa kan rem chanangin pathian hne na thlamun na le om puina idil pui theu te ang u ti kha kanan soitel bok du ani thlir tu zong te in zawai chunga thenlung takin lom thu kan soile e